Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla sebab masih lagi berpeluang diberi oleh Allah kesempatan untuk memperbaiki ibadat kita supaya semakin hampir dengan cara ibadatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama ibadah salat. Perkara yang akan kita bahas pada pagi ini ada sedikit perubahan. Bukan duduk istirahat. Ustaz terlupa, kita belum bahas pembahasan duduk antara dua sujud. Dan bila cukup masa, kita akan sambung dengan duduk istirahat dan cara bangun dalam salat. Duduk antara dua sujud karena ia adalah rukun, dirasakan sangat perlu untuk dibincangkan. Lihat muka surat 151. Kita teruskan. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika duduk antara dua sujud ialah duduk iftirash. Duduk dalam salat ada 4 namanya. Ada 4 cara. Masing-masing cara duduk itu ada nama masing-masing. Duduk antara dua sujud namanya iftirash. Sama dengan duduk ketika membaca tasyahud awal setelah 2 rakaat. Yang kedua namanya duduk tawarruk. Duduk tawarruk ketika kita berada pada duduk terakhir, membaca tahiyat akhir. Ada namanya duduk murabba'. Murabba' ini istilah kita bersila atau sepanggung. Tawarruk tadi biasanya dalam bahasa Melayu disebut dengan duduk bersimpuh atau berselimpuh. Sebagaimana duduk perempuan biasanya
Duduk laki-laki itu murabbah, sepanggung, bersila. Dan satu lagi jenis duduk namanya iqa', iaitu kita duduk di atas dua tumit yang ditegakkan. Duduk di atas dua tumit yang ditegakkan. Sedangkan kedua-dua tangan di paha. Ustaz ulang sekali lagi. Duduk ketika tasyahud awal atau duduk antara dua sujud adalah iftirash. Iaitu kita duduk sambil menegakkan telapak kaki kanan, ditegakkan. Lalu kita duduk di atas telapak kaki kiri yang dibaringkan. Duduk itu namanya duduk iftirash. Duduk tawarruk, bila kita duduk di atas sajadah, kaki kanan, telapak kaki kanan kita tegakkan sambil kaki kiri kita selimpang di bawah kaki kanan. Yang kita sebut selalu dengan duduk berselimpuh. Perempuan biasanya duduk seperti itu. Baik. Ustaz ulang sekali lagi. Menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika duduk antara dua sujud, kemudian kita duduk sebelum sujud yang kedua. Nah, duduk di antara dua sujud, duduk itu tuh yang namanya duduk iftirash, yaitu duduk di atas kaki kiri yang dibaringkan sambil menegakkan telapak kaki kanan dengan melipatkan ujung-ujung jari jemarinya ke arah kiblat. Kaki kanan yang kita tegakkan, telapak kaki kanan yang kita tegakkan, kalau boleh, ujung-ujung jari itu, terutama ibu jari, jari tengah, jari telunjuknya untuk kaki ya, kalau boleh, ujung-ujung itu menghadap ke arah kiblat. Kalau mampu. Ustaz tahu orang yang ada gout, orang yang ada arthritis, mereka tidak boleh berbuat demikian. Tapi salat mereka tetap sah. Andai kata mampu, berbuat demikian lagi bagus. Ini berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu anha. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yafrushu rijlahul yusra wa yansabul yumna. Rawahul Bukhari wa Muslim. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di atas kakinya yang kiri, dan menegakkan kakinya yang kanan. Nah, duduk itu namanya duduk apa tadi? Duduk iftirash. Dan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, apa kata Ibnu Umar? Min sunnati salah, termasuk sunat salah, termasuk sunnah dalam mengerjakan salat, ayyan subal qadamal yumna wastiqbaluhu bi asabi'iha al-qiblah wal julusu 'alal yusra. Di antara sunnah atau cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat ialah dengan menegakkan telapak kaki kanan dan menghadapkan ujung-ujung jari jemarinya ke arah kiblat dan duduk di atas telapak kaki kiri yang telah dibaringkan.
Hadis riwayat An-Nasa'i. Hadis ini semua menguatkan makna duduk iftirash ketika duduk antara dua sujud. Keterangan ini juga boleh kita dapati di dalam hadis panjang tentang kaifiat atau cara salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Humaid yang kita sebut pada awal buku. Iaitu satu hadis yang lengkap menceritakan cara salat Rasulullah sejak takbiratul ihram sampai salam. Juga disebut tentang adanya duduk iftirash di antara dua sujud. Yang antara lain, kalau kita ambil bahagiannya, kemudian baginda membaringkan telapak kakinya yang kiri, lalu baginda duduk di atasnya, kemudian baginda duduk sehingga semua tulang kembali ke tempatnya masing-masing. Kemudian baginda membongkok untuk sujud lagi. Maknanya dah duduk iftirash, baginda akan membongkok lagi untuk sujud yang kedua. Hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud dan Imam At-Tirmizi, dan hadis ini derajatnya sahih. Nah, sekarang pembahasan yang muncul setelah itu, ada tak Ustaz pandangan lain tentang duduk antara dua sujud selain iftirash? Ada. Ini namanya duduk di atas tumit. Duduk di atas tumit. Semua kita tahu tumit adalah bahagian belakang daripada telapak kaki. Belakang telapak kaki itu namanya tumit. Minta maaf kalau Ustaz tidak dapat tunjukkan mana tumit. Sebab semua kita tahu apa itu tumit. Bahagian belakang dari kaki manusia. Duduk di atas tumit. Para fuqaha berbeza pendapat tentang duduk di atas dua tumit ketika duduk antara dua sujud. Kalau kita pergi ke negara-negara Arab, kadang-kadang kita lihat duduk ini. Duduk inilah yang dipanggil dengan duduk iq'a. Al-iq'a. Duduk seperti ini dinamakan dengan al-iq'a. Ustaz ada tulis. Tadi Ustaz ada sebut, duduk dalam salat ada 4. Kalau selama ini kita hanya tahu ada 2, iftirash dan tawarruk. Iftirash duduk antara dua sujud, duduk tasyahud awal, tawarruk duduk tasyahud akhir. Rupanya ada 2 lagi nama duduk dalam salat. Yang ketiga, iq'a, duduk di atas tumit. Kedua-dua telapak kaki ditegakkan, bukan dibaringkan tapi ditegakkan. Lalu kita duduk di atas tumit. Itu namanya iq'a. Ada cara yang boleh dan ada cara yang tidak boleh. Macam mana Pak Ustaz? Coba perhatikan. Iq'a yaitu membaringkan 2 telapak kaki. Nah, ini
Ada yang berpendapat membaringkan dua telapak kaki, bukan ditegakkan, tapi dibaringkan. Ketika duduk antara dua sujud. Dan ini banyak kita lihat di dalam masyarakat kita. Apabila duduk antara dua sujud atau duduk tasyahud awal, mereka baringkan kedua-dua telapak kaki. Akhirnya bertemulah jari jemari kaki antara yang kanan dengan yang kiri. Iqa' ialah membaringkan dua telapak kaki ketika duduk antara dua sujud. Lalu duduk di atas kedua-dua tumit. Ibnu Umar pernah melakukan duduk cara demikian. Ibnu Umar, yaitu Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, pernah melakukan duduk seperti ini. Tetapi beliau berpesan, La taqtadu bi. Jangan kamu contohi aku. Fa inni qad kabirtu. Aku lakukan ini karena aku sudah mula tua. Aku sudah masuk umur lansia, lanjut usia. Aku sudah masuk warga emas. La taqtadu bi. Jangan kamu contohi cara duduk aku ini. Duduk apa namanya? Duduk al-iqa'. Aku lakukan ini karena aku tidak mampu melakukan iftirash sebagaimana yang diajar oleh Nabi. Aku lakukan ini karena aku sudah mula tua. Apalagi ada gout, apalagi ada arthritis, sakit apabila kita duduk iftirash. Ingat ya, Abdullah bin Umar bin Khattab bukan sembarang orang. Kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Abdullah bin Umar bin Khattab ini orang ketiga terbanyak menghafal hadis Nabi. Pertama Abu Hurairah, ini yang terbanyak. Yang kedua Aisyah, isteri kesayangan Rasul. Dan yang ketiga Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Orang ketiga yang terbanyak menghafal hadis Nabi. Menunjukkan betapa kedekatan beliau dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok pula pandangan Imam Ahmad ibnu Hanbal. Imam Ahmad berkata, aku tidak melakukannya. Imam Ahmad tidak buat duduk al-iqa'. Tapi cantiknya, kata Imam Ahmad, aku tidak pula mencela siapa yang melakukannya. Sebab barangkali mereka ada alasan tersendiri karena kesehatan, ketidakmampuan untuk iftirash. Aku tidak cela. Berbeza dengan sikap kita yang kurang ilmu, yang suka menyalahkan orang saja. Oh, tak sah salat tu. Tak macam itu duduknya Rasul. Imam Ahmad ini pakar hadis. Aku tidak buat, tapi pada masa yang sama, aku tidak cela orang bila ada orang buat macam itu, yakni duduk al-iqa'. Dan kata beliau, abadillah melakukannya. Abadillah melakukannya. Maksud abadillah ini,
Dia adalah jama' atau plural dari Abdullah. Sahabat-sahabat Nabi yang bernama Abdullah sungguh banyak. Abdullah bin Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas, Abdullah bin Zaid, yaitu beberapa orang sahabat Rasulullah yang terkemuka yang bernama Abdullah. Abdullah bin Umar antara lain, Abdullah ibnu Abbas antara lain, Abdullah ibnu Zubair antara lain, Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah Yasin tak masuk sebab bukan sahabat. Imam Ahmad kata, aku tak buat duduk iqa', tapi aku tidak mencelanya. Sebab sahabat-sahabat utama Rasulullah, Abadillah, iaitu jamak dari Abdullah dipanggil Abadillah. Semua mereka ketika umur mereka lanjut, mereka duduk iqa'. Sahabat Nabi. Aku nak larang macam mana? Imam Ahmad hidup tahun 200-an. Tahun 170 Hijriah. Beliau bukan sahabat. Barangkali beliau termasuk ke dalam atba'ut tabi'in. Sahabat pun beliau tak jumpa. Tapi alimnya luar biasa, pakar hadis. Coba lihat, orang bila luas ilmunya, dia tidak cepat menyalahkan orang lain. Buya Hamka pernah ditanya, Buya, dulu Tuan tidak buat kunut. Dan katakan dia bid'ah. Tapi akhir-akhir ini Tuan ikut juga kalau orang buat kunut. Coba dengar apa jawab beliau. Dulu aku baca satu buku. Sekarang aku baca 1000 buku. Apa maknanya? Makin banyak baca buku, makin fleksibel dalam hal-hal yang tidak prinsip. Makin banyak ilmu, makin banyak kita boleh bertolak ansur dalam perkara-perkara furu' ya, perkara-perkara cabang. Masalah duduk ini perkara furu', bukan perkara usul, bukan prinsip. Asal duduk saja sah salatnya. Awak duduk antara dua sujud, sepanggung ke, murabba', iqa' ke, tawarruk ke, iftirash ke. Pokoknya duduk yang jadi rukun, bukan cara duduk. Itu sebabnya semakin bertambah ilmu seseorang, dia akan jadi orang yang banyak toleransi. Tapi ingat ya, bukan dalam perkara prinsip. Bila orang tolak Abu Bakar, Umar, Osman, itu prinsip. Kalau orang sampai tolak Al-Quran, itu prinsip. Kalau orang mendakwa ada Rasul lagi setelah Nabi Muhammad, itu prinsip. Itu tidak ada tolak ansur.
Hanya sekedar kalau ada orang yang mengawali salatnya dengan usalli fardhu zuhri, ada orang malam-malam puasa nawaitu sauma ghadin. Setelah kita katakan sebenarnya Nabi tidak buat begitu, tapi mereka tetap berbuat begitu. Jangan sampai kita berkelahi hanya karena itu. Ini sebentar lagi. Ada tarawih 11 rakaat. Ada orang buat tarawih dengan witir 23 rakaat. Jangan jadikan perbalahan. Memang Nabi ada buat. Tapi Umar Ibn Khattab buat 20 tarawih dan 3 witir. Dan Umar telah mendapat rekomendasi dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata beliau menjelang wafat? Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz. Bila kamu punya umur yang panjang, akan lihat banyak terjadi perbalahan pada akhir zaman. Kalau kamu ingin selamat, berpegang teguhlah dengan sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Maknanya pegang kuat-kuat. Nabi tidak hanya menyebut sunnahku, tapi juga ikutlah sunnah khulafaur rasyidin. Umar ibn Khattab, karena bacaan ketika itu surah-surah pendek, setelah Al-Fatihah, beliau tambah rakaat dari 10 atau 8 menjadi 20. Umar telah direkmen oleh Rasul, boleh diikuti. Malah bagi pendapat Ustaz, tidak buat 39 rakaat juga boleh. 36 dan 3. Karena itu pendapat Osman ibnu Affan. Kalau mampu, buatlah. Tak habis-habis dulu berkelahi antara 12 dengan 23. Bagi orang yang banyak membaca, banyak ilmu, jangankan 23, 39 pun mereka tidak akan larang jika mereka mampu. Oleh sebab itu, andai kata yang buat hanya 11, 8 tarawih, 3 witir. Mengapa mesti dilarang? Justru itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Buatlah semampu yang kita boleh. Lain sikap orang yang banyak ilmu dengan orang yang cetek ilmu. Kerjanya tidak berkelahi saja dalam perkara-perkara yang tidak prinsip. Di sini perlunya kita banyak baca, banyak belajar, dan sebagainya. Namun demikian jumhurul fuqaha, antara pandangan terhadap duduk iqa'a, jumhurul fuqaha maknanya majoriti ulama fiqh berpendapat bahwa duduk cara demikian makruh hukumnya. Ini berdasarkan beberapa larangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majoriti ulama fiqh kata makruh, kurang baik. Khasnya tentu saja bagi yang mampu iftirash. Salatnya tetap sah. Apa makna makruh? Definisinya, tinggalkan iqa' dapat pahala. Buat iqa' tak berdosa. Salatnya tetap sah. Itu makna asal makruh. Makruh makna asalnya dibenci oleh Allah. Hadis dari Ali radhiyallahu anhu. Apa kata Ali tentang larangan iqa' ini?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqi baina sajdatain. Jangan kamu duduk iqa' di antara dua sujud. Hadis riwayat daripada Al-Harth. Hadis daripada Anas pula. Apa kata Anas? Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza rafa'ta ra'sak minas sujud, fala tuq'i kama yuq'il kalb." Rawahu Ibnu Majah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada aku, apabila engkau mengangkat kepalamu dari sujud, maknanya sujud pertama, apabila kamu mengangkat kepalamu dari sujud pertama untuk duduk antara dua sujud, maka janganlah kamu duduk seperti duduknya anjing. Nabi menamakan duduk iqa' yang dilarang ini duduknya anjing. Hadis riwayat Ibnu Majah. Kita tambah satu lagi riwayat dari Abu Hurairah. Nahanin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an salasatin. Rasulullah pernah melarang aku melakukan 3 perkara. Yang pertama, an naqrati kanaqrati dik. An naqratin kanaqrati dik. Wa iqa'in ka iqa'il kalbi. Waltifati kaltifati sa'lab. Hadis riwayat Imam Ahmad Tabarani dan Abu Ya'la. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah melarangku 3 perkara. Pertama, daripada mematuk seperti mematuknya ayam, sujud angkat, tidak ada tumakninah. Itu maknanya dia sujud seperti ayam mematuk beras. Betul tak? Ayam bila mematuk bukan duduk lama patukannya. Patuk angkat, patuk angkat, patuk angkat. Ada tak manusia macam ayam ketika sujud? Ada. Ayamlah tu. Itu sebabnya bila ada anak yang disuruh salat, mereka sedang main bola ke, main game ke, nonton TV ke, lalu dia salat. Kadang-kadang tidak memenuhi kehendak mak bapa, dia salat. Tapi salatnya macam itu. Tak sah. Karena tidak ada tumakninah. Kita dah bahas dah bab itu. Yang kedua yang dilarang oleh Nabi, duduk seperti duduknya anjing. Itu dia iqa'. Dan yang ketiga, memaling seperti memalingnya serigala. Sebabnya baru-baru ini Ustaz ada menjawab pertanyaan seseorang, apa hukum Ustaz apabila dalam salat kita suka mengerling ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Walaupun muka tak berpaling, tapi mata kita ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Yang sepatutnya tempat sujud. Ustaz jawab ketika itu dilarang oleh Nabi. Sebab kata Nabi, jangan kamu mengerling ke kiri dan ke kanan seperti mengerlingnya serigala. Oh, serigala itu liar matanya. Serigala lah itu. Kalau suka mengerling ke kiri ke kanan. Sepatutnya lihat tempat sujud. Nabi banyak melarang orang yang salat. Jangan seperti binatang. Kita dah sebut tadi. Sujud seperti mematuknya ayam. Duduk seperti duduknya anjing.
mengerling seperti mengerlingnya serigala. Dan satu lagi, jangan kamu turun dari i'tidal sebagaimana turunnya membungkuknya onta. Semuanya binatang belaka. Itu telah kita bahas pada pelajaran yang lalu. Okey. Apa kesimpulannya Pak Ustaz? Tiga perkara yang dilarang di dalam hadis di atas. Pertama, ini penjelasannya. Seperti ayam yang mematuk. Maksudnya, meninggalkan tumak ninah dalam sujud. Seolah-olah sujudnya sekedar patukan ayam ketika mematuk padi tanpa berhenti walau sejenak. Padahal tumak ninah sudah kita dapati jika kita baca walau sekali subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sudah cukup dah. Kalau tidak cepat, tak baca 3 kali pun tak apa. Sekali saja sudah cukup dan dapat tumak ninah. Yang kedua, seperti duduknya anjing. Para fuqaha berbeza pendapat tentang maksud iqa'. Nah, apa dia perbezaan Ustaz? Bukankah iqa' itu dilarang oleh Nabi? Yang Nabi larang itu iqa' seperti duduknya anjing. Ada jenis iqa' tidak seperti anjing. Itu maksudnya. Ustaz jelaskan. Baca dulu. Menurut Imam An-Nawawi, al-iqa' ada 2 macam. Ini imam besar dalam mazhab Syafi'i, iqa' ada 2 macam. Pertama, duduk antara 2 sujud seperti duduknya anjing, yaitu dengan meletakkan kedua-dua tangannya ke bumi. Sujud. Allahu Akbar. Tangan tetap di bumi. Tangan tetap pada sajadah. Ini yang namanya iqa' seperti anjing. Betul tak? Anjing apabila duduk, tangannya di bumi. Tetapi andai kata dia duduk iqa', sedangkan tangannya di paha, dekat lutut, itu jenis iqa' yang dibolehkan. Sebab duduk seperti itu bukan namanya duduk seperti anjing. Yes. Di situ perlunya kita belajar dan belajar. Belajar dan belajar. Banyak sebenarnya yang kita tidak tahu. Kalau cetek ilmu, kerja kita menyalahkan orang saja. Tapi banyak ilmu, insya-Allah kita akan banyak toleransi. Pertama, duduk antara 2 sujud seperti duduknya anjing dengan meletakkan kedua tangannya ke bumi. Duduk jenis inilah yang dilarang oleh Nabi dalam hadisnya. Yang kedua, duduk di atas kedua tumit sambil kedua kakinya dibaringkan. Sambil kedua kakinya dibaringkan. Tadi Ustaz ada sebut. Apabila kita duduk di atas tumit, sedangkan tangan kita di bumi. Duduk seperti itu namanya duduk seperti anjing. Seperti apabila kedua kaki kita baringkan, kita lebarkan, akhirnya bertemu antara jari jemari kedua-dua kaki, dan duduk seperti itu tidak dilarang. Apalagi kita duduk seperti itu biasanya tangan kita di atas paha.
dekat dengan lutut. Anjing tidak macam itu. Yes. Yang ketiga, seperti serigala berpaling. Serigala sejenis binatang buas yang banyak berpaling atau menoleh ke kiri dan ke kanan. Kita dilarang berbuat demikian ketika di dalam salat. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang orang yang salat itu melakukan perkara-perkara yang mirip-mirip atau hampir sama dengan perbuatan binatang. Seperti yang kita telah jelaskan tadi. Menurut Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, berdasarkan hadis-hadis di atas makna, maka para fuqaha sependapat dengan hukum iqa' adalah makruh saja. Kalau boleh jangan buat. Kalau buat juga salatnya tetap sah. Dan menurut Said Sabiq, disunatkan bagi yang sedang duduk antara dua sujud supaya meletakkan tangannya yang kanan di atas pahanya yang kanan dan tangannya yang kiri di atas pahanya yang kiri. Selain itu, ujung jari jemari tangannya hendaklah direnggangkan sedikit dan lurus dibentangkan menghadap ke arah kiblat hingga batas dua lutut. Kalau ini batas lutut, tangan macam itu. Direnggangkan sedikit. Beza ketika rukuk. Karena rukuk memegang tempurung lutut, disuruh supaya dilebarkan. Berbeza pula ketika sujud. Ketika sujud hendaklah dirapatkan semua menghadap ke arah kiblat. Tapi ketika duduk, tangan di atas paha tidak rapat seperti rapatnya sujud dan tidak renggang sebagaimana renggangnya rukuk. Pertengahan. Wallahu a'lam. Begitu pendapat-pendapat daripada orang-orang alim zaman silam, bagus untuk kita jadikan sebagai panduan ketika kita salat. B. Ini masih lagi dalam duduk antara dua sujud. Bacaan ketika duduk antara dua sujud. An Ibni Abbasin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul baina sajdatain Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi dan selain daripada mereka berdua. Bacaan lain, Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Ini pula hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi dan lain-lain. Adapun tambahan Allahumma, biasanya kita akan langsung saja Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli warhamni. Tidak ada Allahumma. Bila ditanya macam mana datangnya Allahumma, Pak Ustaz? Perkataan Allahumma di dalam doa di atas boleh juga diganti dengan Rabbi. Allahumma ufirli. Perkataan Allahumma iaitu ya Allah boleh diganti dengan Rabbi, oh Tuhanku.
Perkataan Allahumma di dalam doa di atas boleh juga diganti dengan Rabbi. Ini sebagaimana yang pernah juga dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bacaannya seperti berikut. Rabbi ufirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Ada juga yang menambah dengan wa'afini. Dalam riwayat lain ada tambahan wa'afini. Adapun tambahan yang satu lagi yang terakhir, itu bukan dari Nabi. Wa'fu anni. Itu dalam sejarah disebut yang ditambah oleh Imam Al-Ghazali. Ditambah oleh Imam Al-Ghazali. Rabbi ufirli warhamni wajburni wa'afini. Cukup sampai di situ. Wajburni pun dah cukup. Wa'afini ada riwayat lain. Adapun wa'fu anni itu tambahan yang datang dari Imam Al-Ghazali. Ada pula riwayat yang lain dari Huzaifah. Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Rabbighfirli. Ini riwayat Imam Bukhari dan Imam Tirmizi. Beliau baca 2 kali Rabbighfirli, Rabbighfirli. Rabbighfirli, Rabbighfirli. Atau Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli. Juga boleh. Hanya saja sedikit tambahan. Biasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca doa Rabbighfirli, Rabbighfirli di atas ketika baginda salat malam. Duduk antara sujud untuk salat tahajud. Duduk antara sujud untuk salat witir. Nabi diriwayatkan ketika duduk antara sujud salat malamnya, maksudnya tahajud witir ketika qiyamul lail, lebih memilih Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya Allah ampunkanlah daku. Ya Allah ampunkanlah dosa-dosaku. Kalau ditanya mengapa, barangkali jawabannya amalan yang paling utama, zikir yang paling utama untuk kita sebut waktu sahur, hendaklah banyak-banyak istighfar. Rabbighfirli ini termasuk istighfar. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu bangkit terjaga pada waktu malam, setelah kita membaca Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, doa bangun tidur, kita digalakkan agar baca Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ghfirli. Diawali dengan astaghfirullah, diakhiri dengan Allahumma ghfirli. Niscaya Allah ampun segala dosanya. Niscaya Allah terima permohonan ampunannya. Apabila dia ambil uduk pula, dia buat qiyamul lail, tahajud, witir beberapa rakaat, pasti diterima salatnya. Oh, luar biasa. Dan karena ayat menyebut wabil ashari hum yastaghfirun. Orang-orang yang beriman pada waktu sahur mereka banyak istighfar. Barangkali itu rahasianya mengapa ketika duduk antara 2 sujud salat-salat malam Rasul lebih banyak membaca Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Lihat, itu insan yang tak berdosa. Macam mana kita yang banyak dosa?
Itu insan yang telah dijamin masuk syurga. Itu insan yang maksum, tak pernah buat dosa. Masih tetap memohon agar Allah ampunkan dosa-dosa baginda. Macam mana dengan kita? Jadi istighfar, barangkali itu rahasianya. Biasanya Rasulullah membaca doa Rabbighfirli di atas ketika baginda salat malam. Tetapi ini tidak berarti bahwa doa ini tidak boleh dibaca dalam salat fardu. Boleh? Karena ia terdapat perbezaan antara salat sunat dengan salat fardu. Inilah pandangan Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, dan Imam Ishaq. Mereka berpendapat doa ini boleh dibaca di dalam salat fardu, boleh dalam salat sunat, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Tirmizi dan Imam At-Tahawi di dalam Mushkil Athar. Lihat sifat salat Nabawi Muhammad Nasruddin Albani halaman 164. Demikianlah hadirin dan hadirat, satu pembahasan tentang duduk antara dua sujud. Jenis sujud yang mana satu yang digalakkan oleh Nabi, namanya iftirash. Itu yang digalakkan oleh Nabi. Jadi sebagai rumusan pelajaran kita pada hari ini, sebagai kesimpulan atau rumusan, duduk antara dua sujud hukumnya rukun salat. Cara duduk antara dua sujud adalah iftirash. Menegakkan telapak kaki kanan sambil ujung-ujung jari jemarinya menghadap ke arah kiblat semampu yang boleh. Sedangkan kita duduk di atas telapak kaki kiri yang kita baringkan. Namun demikian, bagi yang tidak mampu, mereka boleh melakukan duduk al-iqa'. Tadi kita dah jelaskan bahawa cara duduk dalam salat ada berapa? 2 ke, 3 ke, atau 4? 4. Duduk antara dua sujud atau duduk ketika tasyahud awal itu iftirash. Duduk tahiyat akhir itu tawarruk. Duduk iqa' sebagai pengganti duduk iftirash. Nah, Ustaz belum sebut lagi. Duduk murabba' iaitu bersila atau sepanggung. Menurut Nabi, dia adalah duduk pengganti qiyam. Duduk pengganti qiyam. Qiyam, berdiri tegak. Betul tak bagi yang tidak mampu duduk, dia boleh, yang tidak mampu berdiri, tak mampu qiyam, dia boleh duduk. Dan duduk yang dipilih oleh Nabi adalah murabba'. Sebenarnya bukan iftirash. Walaupun banyak yang buat demikian. Kalau di atas kursi, tak timbullah iftirash, tak timbullah murabba', tak timbullah tawarruk, tak timbullah iqa', duduk di atas kursi. Sebagai pengganti, duduk di bawah. Tapi kalau duduk di bawah, di atas sajadah, yang Nabi galakkan, duduk pengganti qiyam adalah murabba'. Bersila. Bersila di atas jadah, Allahu Akbar, takbiratul ihram. Doa iftitah, surat Al-Fatihah, membaca surah, kemudian kita rukuk, kemudian kita i'tidal, masih lagi dalam keadaan bersila. Bila sujud,
Kemudian duduk antara dua sujud, usahakan jangan murabbak lagi. Jangan murabbak lagi. Murabbak itu istilah biasa ilmu matematik atau ilmu berhitung. Murabbak itu maknanya 4 segi pada asalnya. Tapi untuk istilah duduk, duduk bersila. Jadi duduk antara dua sujud, walaupun kita tadi duduk murabbak pengganti qiyam, ketika duduk kita hendaklah iftirash jika mampu. Boleh juga kita buat iqa'. Tapi ingat ya, iqa' hukumnya makruh. Tetapi dia tidak makruh apabila itu yang termampu. Sebab ingat firman Allah pada ayat yang terakhir dari surah Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Dia tak mampu untuk iftirash karena artritis atau gout. Dia boleh duduk. Walau duduk sepanggung juga, murabbak juga boleh ketika duduk antara dua sujud. Karena itu yang dia mampu. Kita tak boleh samakan antara satu manusia dengan manusia lain sebab kemampuan manusia berbeza-beza. Sakitnya manusia berbeza-beza. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun bacaan dalam duduk antara dua sujud, boleh kita baca seperti biasa, Rabbighfirli warhamni hingga akhir. Adapun bahagian yang terakhir sekali, wa'fu anni, wa'afini, wa'fu anni. Wa'fu anni itu dalam satu riwayat, dia adalah tambahan dari Imam Al-Ghazali. Kalau kita tidak baca Rabbighfirli, tapi Allahumma ghfirli juga boleh. Sebagai ganti bagi Rabbi. Adapun iqa' yang dilarang oleh Nabi menurut Imam An-Nawawi, apabila dia duduk seperti anjing, duduk di atas tumit, sedangkan kedua-dua tangannya di bumi, di atas sajadah. Adapun iqa' yang dibolehkan ialah duduk di atas dua tumit atau dua telapak kaki yang dibaringkan, sedangkan tangan pula di atas paha. Adapun bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika salat malam, bacaan duduk antara dua sujud, baginda selalu membaca atau lebih banyak membaca Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli atau Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Berapa banyak pun boleh kalau kita salat sendirian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz kira topik yang sepatutnya kita bahas pada hari ini duduk istirahat, kemudian cara bangun dalam salat, kita tangguhkan minggu depan insya-Allah. Minta maaf Ustaz tersilap dalam membuat. Terima kasih kepada isteri yang telah mengingatkan Ustaz bahawa bab duduk antara dua sujud ini belum dibahas. Ternyata pembahasannya juga sangat bermanfaat bagi kita. Sampai di sini dulu, kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami diberitahu oleh Rasul-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-shalah. Idza saluhat saluha sa'iru amali wa idza fasadat fasada sa'iru amali.
Amalan yang pertama-tama ditanya oleh Allah pada hari kiamat adalah tentang salatmu. Bila sempurna salatmu, maka akan sempurnalah amal-amalmu yang lain. Tapi apabila salat saja sudah tidak sempurna, maka ibadat-ibadat lain pun akan ikut tidak sempurna. Oleh sebab itu, kami berterima kasih, bersyukur padamu ya Allah karena telah memberi kami peluang untuk mendalami selok-belok dan cara salat yang paling sempurna mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis-hadisnya. Kami hari ini walaupun pembahasan sekitar duduk antara dua sujud, bagaimana cara duduk, apa yang patut kami baca ketika duduk antara dua sujud, kami dapat satu gambaran mana yang selama ini kekeliruan kami dan mana pula yang kami perlu lakukan pada masa akan datang supaya salat kami menjadi lebih sempurna. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum Ustaz tutup, Ustaz ingin ingatkan, esok hari Rabu kita cuti. Karena Ustaz ada temu janji dengan doktor, bukan karena ada sakit-sakit tertentu, bukan. Check up rutin setiap 4 bulan. Dan ini Ustaz lakukan sejak tahun 2004. Maknanya sudah 16-17 tahun. Tiap 4 bulan Ustaz akan buat check up di IGN. Bila ditanya mengapa IGN, banyak jemaah yang tanya, Ustaz sakit jantung ke? Tidak. Karena salah seorang doktor di IGN yang pernah ikut Ustaz Haji tahun 2004, pelawa. Ustaz buat check up setiap 4 bulan di IGN bersama saya. Itu saja sejarahnya, bukan karena Ustaz ada sakit jantung. Mohon doanya, mudah-mudahan semuanya clear. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.